byenveni pour swiv nou bilten pour sa Dimans le 16 Novanm 2025. E parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal pour konmanse. Parti United Seychelles in fer son rali laviktwar Freedom Square ozordi, kot Prezidan parti, Prezidan Patrick Herminie in adres bann siporter. Lasosyasyon Rosita in organiz en latelye pour sansibiliz son bann manm e piblik an zeneral lo bann laspe legal konsernan bann zafer lafanmir. Departman Sanzman Klima ek Lenerzi i dir ki travay ki'n fer pour retir mangliye dan en lanmar Anse Boileau in fer dapre bann spesifikasyon sa departman. Sosyete Konservasyon Lamarin Sesel in plas en bord lo Zil Moyenne pour edik piblik lo sa proze restorasyon koray ki la dan Park Maren Sainte Anne. Bann zenn Katolik Seselwa pe prepar zot pour dezyenm edisyon Lazournen Mondyal Dyosezen ki pou fer sa wikenn ki pe vini. E lo kote sports, en nouvo linyon foutbol rezyonal in ganny etabli avek gidans FIFA. Bodybuilder Seselwa Rodney Henriette i ranport en meday lor ek enn larzan dan sanpyona NPC European Masters World ki'n fer an Itali. E bokser Seselwa Jade Micock in al en lantrennman entansiv 3 mwan Langleter avek sipor Tides Seychelles. Nou vwar bann detay aprezan. En gran lafoul siporter parti United Seychelles ti dan laplenn Freedom Square ozordi pour zot rali laviktwar. Ler i ti adres lafoul, Prezidan Patrick Herminie, ki osi dirizan sa parti, ti dir ki parti United Seychelles i en parti ki serye. Bann siporter United Seychelles ti konmans ralye Freedom Square depi 11 er bomaten avek animasyon par plizyer santer. Bann siporter ti sorti dan plizyer distrik. Ler i ti adres lafoul, Prezidan Patrick Herminie, ki osi Prezidan parti United Seychelles, ti fer referans avek son diskour ki i ti fer dan Lasanble Nasyonal Vandredi. Nou ti dir ek zot ki nou, nou en parti serye, avek en manifesto serye pour lepep Seselwa. For the many, not the few. Nou ti dir ek zot ki nou pou reentrodwir long service allowance e nou'n fer li. Nou ti dir ek zot ki nou pou fer laz sekirite sosyal retourn 63 an e nou'n fer li. Nou ti dir ek zot nou pou kler en gro tors lo Assomption e nou'n konmanse fer li. Nou ti dir avek zot ki travayer, son 13yenm mwan saler i son drwa e an Zanvye zot pou gannyen e nou'n fer li. I malere pour dir sepandan ki annan enn de bann HR ki ankor pe ensiste pour fer appraisal. Ler nou, nou dir ki 13yenm mwan saler i en drwa travayer, 13yenm mwan saler i en drwa travayer. Alors mesaz ki nou annan pour zot sa bann HR, atansyon, aret zwe avek sa pei, aret zwe avek sa gouvernman. E nenport dimoun ki pa pe ganny son 13yenm mwan saler, i annan zis pour dir nou e nou a pran aksyon neseser. Bann siporter United Seychelles in dir ki zot an faver deklarasyon Prezidan Herminie dan Lasanble Nasyonal. Mon'n vreman apresye diskour Prezidan, sirtou lo kote IOT, ki nou pou benefisye nou 13 mwan saler, nou long service ki nou ti pe gannyen avan, me apre ki gouvernman dernyen ki'n vini la, nou ti'n tire, mon'n vreman apresye sa kantite. Parey le 19, mon ganny 10 an servis dan mon travay. Mon war i en bon linisyativ, i a ed nou, i a ed nou fanmir ki zanmen nou'n war pandan sa 5 an, akoz sa ti la avan li, me apre sa gouvernman in zet dan delo, nou pa'n war nanryen ankor arive. Prezidan Herminie in osi demann son siporter pour reste ini. Nou bezwen apresye ki bokou nou dimoun i annan bokou problenm. Nou bezwen ed kanmarad. Nou bezwen tyonbo lanmen kanmarad. Annou pa zet personn e kit li deryer. Se sa lafors nou parti. Sa lanmour ki nou annan antre nou. sa gran fanmir ki nou ete. Rali laviktwar United Seychelles ozordi ti osi moman pour Prezidan Herminie remersye son bann aktivis e siporter. Bann manm lasosyasyon Rosita in aprann plis lo diferan laspe legal konsernan bann zafer lafanmir. Sa ti dan en latelye ki sa lasosyasyon ti organize yer dan Auditorium Docklands, ki ti osi ouver pour piblik an zeneral. There are five legal grounds for divorce under our law. The first one is adultery. That's when your spouse has been extra friendly with someone else, but you must file within 6 months of discovering it, not 2 years after the affair has finished, which might be when you're finally done scrolling through their phone. Kalite relasyon ki lalwa i rekonnet, prosedir divors, e ki mannyer bann byen i ganny divize apre divors ouswa en separasyon, ti parmi serten size ki ti ganny adrese dan sa latelye. Se avoka Priscille Chetty ek Frank Ali ki ti partaz zot konesans lo sa bann size konman bann profesyonnel dan sistenm legal pei. In July 2021, the rights to domestic partners were codified and became law. The law brought back what we did away with years ago, what you've probably often, for those who are old enough to remember their mother, their grandmother talk about communauté de biens, séparation de biens, meaning what is yours is also mine. So what is yours, I have half. But you don't have half during the marriage. You will be able to get half of it at the end of the relationship. Lasosyasyon Rosita in organiz sa sesyon swivan demann sorti kot bann fanm ki'n pas atraver bann relasyon ki'n kase. Apre demann bokou bann madanm ki'n go through bann relasyon kase, ki involve zanfan, ki involve propriyete, e osi pour bann madanm ki pe go through bann issues avek bann heirs, sirtou ler petet zot partner in pass away, so i annan lezot manm fanmir petet ki santi pour dir zot osi tou zot annan en drwa. I pou petet koz en pti pe lo ki bann drwa ki sakenn heirs i annan, ki mannyer nou apwent en egzekiter, ki rol sa egzekiter, e osi an term relasyon, ki kalite, kisisa relasyon, akoz nou annan relasyon maryaz, nou annan sa ki nou apel bann common law spouse, kot en dimoun pa'n marye, me selman petet zot in reste en bon pe lannen ansanm, ki drwa sa bann dimoun i annan. So, i swiv lentere ki bann madanm i annan. Sa latelye i form parti sa 10 lobzektif Rosita, sirtou kot i konsern promouvwar e koz lo bann defi ki pe afekte bann fanm e zenn fiy Seselwa. Tou sa ki nou fer, i swa advocacy baze lo bann issues ki bann madanm i raise, or according to bann progranm ki sak pillar in set. So nou sipoze annan de aktivite per pillar, e in between nou annan nou bann counsellors also ki nou fer home visit tou le Zedi preski, so minimum de fwa par mwan. E tanzantan nou fer bann aktivite ansanm ek lezot NGO. Nou ti annan aktivite lo cancer support last weekend, e sa nou ti envit Soroptimist, Cancer Concern e osi Kindness and Compassion Foundation. So nou, nou okip madanm, nou advocate pour zot bann issues, me pa nou sa fondasyon ki look after sa bann issues. So nou toultan fer sa an partenarya avek sa bann NGO. E menm si Rosita i en lasosyasyon pour fanm ek zenn fiy, sa enn latelye ti ouver pour bann zonm, vi ki sa size i konsern fanm ek zonm egalman. En seksyon lanmar ant lekol segonder Anse Boileau e legliz laparwas kot serten lespes mangliye ek lezot biodiversite ti egziste dan zot leta natirel, in aprezan ganny netwaye avek tou mangliye ki'n ganny retire. Vi ki mangliye i en lespes proteze, nou lekip ti apros minister konsernen pour vwar akoz sa netwayaz. Departman Sanzman Klima ek Lenerzi in enform nou ki sa seksyon ti zis en rigol e non pa en lanmar, e ki zot in osi donn lord pour eklersi li dan sa fason, swivan serten demann sorti dan lakominote. Ti ver lafen Out e boner Septanm sa lannen, anviron 2 mwan pase, ki travay pour netway sa morso lanmar ti fer. Sa par en kontrakter ki ti servi masin pour fer sa travay. En lanmar ase atiran ki ti ranpli avek mangliye e kot ti osi annan plizyer lespes parey loulou, zwazo e lezot ankor ki ti viv. I osi en landrwa kot etidyan lekol ek zot ansenyan ti vin fer serten lobzervasyon e legzersis. Sa channel la, nou'n bezwen fer desilting akoz pour nou ed flow delo, akoz deryer nou annan en gran laferm, apre nou annan landrwa rezidansyel, pour ki, parey ou vwar la, letan lapli i tonbe, delo i kapab flow byen. Ti annan en pe mangliye ladan, rouz avek blan, me zot, nou konnen letan zot pouse, se ki i annan moman zot bloke sa bann channel, akoz i kree siltasyon. Apre, tou bann debri ki sorti anler i apiy avek zot. So, ler lapli pou tonbe, delo pou bloke e ler ou pou vwar i pe flood bann landrwa, sirtou lekol, nou annan lekol primer ki deryer osi, nou annan laferm, nou annan landrwa rezidansyel. So, ti neseser pour nou fer sa proze, pour nou clear sa channel. Akoz i pa egzakteman en lanmar. En lanmar i bokou pli larz ki sa, me sa i en channel, i en pasaz delo pour li tir delo anefe dan pli gro lanmar ki deryer, pour ki i kapab redwir risk linondasyon dan letan lapli. La nou letan lapli i konmans arive, so nou pou vwar pour ki in ed bokou. Selman, Minister Lanvironnman, zot annan en polisi pour protez lanmar, pour protez mangliye konman en labita. Nou konnen isi ti annan bann lespes, ti annan loulou, i annan bann serten lespes ki reprodwir dan sa lanmar. Akoz? Wi, me selman pour purpose, parey mon pe dir, pour purpose of flood mitigation, flood adaptation, i enportan ki nou clear bann channel. Parey sa bann lespes mangliye, si ou le, nou annan, si ou pou regard deryer nou, dan sa pli gran lanmar, ou pou war sa bann mangliye deza la. So sa ki nou pe vwar la, i poz en risk, si ou le, pour safety dimoun, pour propriyete, etcetera. Se pour sa rezon ki nou'n desilt sa landrwa la. E sa bann petet mangliye ki'n ganny sakrifye la, nou annan en plan pour nou plant bann mangliye lo bordaz, me pa dan sa channel, me pli lwen lo bordaz kot i kapab retabli sa ekosistenm. Msye Labrosse osi dir ki pa vreman annan dimoun ki'n eksprim konsern apre ki zot in netway sa lanmar. Mangliye koumsa, i en plant ki kapab kolonize, menm si ou tir li en landrwa, i kapab koloniz lot landrwa, e ase fasilman. Be selman ler i fer desilting pa i sipoze tir zis gravye? Well, be pour ou tir gravye, ou bezwen en masin. OK, ou bezwen en masin, e sa masin i difisil pour li navig, sirtou ant sa bann plant mangliye. Tre, tre difisil. E sirtou mangliye blan, li, son rasin i parey en mat. OK? I pous parey en mat. So, i difisil pour ou fer desilting without tir sa bann rasin, akoz li kree parey en espes leponz e i gonfle, e tou sa ki vini pou pri ladan. So, pour ou kapab reganny, si ou le, ou kapasite, ou bezwen tir li avek en masin. Si ou byen gete lot kote, ou annan en lanmar. OK, ou annan en lanmar kot i annan lespas pour nou, si ou le, amelyor sa lekosistenm. Nou pou zwenn avek lekol, avek bann group pour nou plant mangliye, me pa dan channel. Nou ti osi al en pe pli o pour al vwar sitiasyon sa lanmar akote enn bann laferm. Nou ti ganny akonpannyen par administrater distrik Anse Boileau, Manmzel Anne Savy. La nou ti ganny sans menm vwar en pool d'eau. Enn bann lespes tre enteresan, me ase rar. Konm rapor ki nou nou'n gannyen, se ki ler lapli tonbe, avek sa lanmar ki bouse, i fer flooding ki afekte tou sa bann laferm la, e menm dan car park kot lekol primer osi ti ganny afekte avek delo. Se pourkwa ki sa bann dimoun ki lo sa propriyete zot in fer rapor ki zot ti a prefere ki sa lanmar i ganny debouse. Sa rapor pa'n vin direkteman kot distrik, me selman nou ti okouran i annan sa proze desilting ki pou ganny fer dan sa landrwa, akoz tou rapor in ganny fer direkteman avek CAMS. Me selman ler CAMS ti pou antreprann sa travay, zot ti les distrik konnen. Me osi apre ki zot in antreprann sa travay, zot in osi fer nou konnen pour dir i annan sa bann pye mangliye ki'n ganny tire dan lanmar, ki zot pou fer en proze pour ranplase. E sa nou'n les zot konnen pour dir ler zot pou fer, les nou konnen ki nou kapab met bann lezot zanfan, bann lakominote ansanm pour nou kapab ede pour re-anbeli sa lanmar parey ti ete. Touzour an se ki konsern lanvironnman, i annan en nouvo board ki'n enstale lo Zil Mwayèn pour edik dimoun lo en proze restorasyon koray ki pe deroule lo sa zil. Sa pour fer manm piblik vin pli konsyan lo sa proze ki Sosyete Konservasyon Lamarin Sesel pe fer. Sa linisyativ in fer an kolaborasyon avek Fondasyon Zil Mwayèn. proze restorasyon koray dan Park Maren Sainte Anne e osi Lil o Sef ti konmanse depi 2021. Sa proze i enn ki'n fer pour protez lanvironnman lamarin kot ki konsern koray. Bi sa board ki'n fek enstale se pour montre lenportans restorasyon koray dan sa landrwa, sa i akoz bokou viziter i frekant sa zil pandan lannen. Lynn Anthony, ki asistan proze Fon Adaptasyon Proze Koray dan Park Maren Sainte Anne, i koz lo lenportans protez sa bann ekosistenm ki frazil. Nou bi pour nou proze i pour restore 5000 met kare bann resif ki'n ganny andomaze dan Marine Park Sainte Anne. E sa i over the course of 5 an, ki en proze ki'n ganny funded par UNDP, ki MCSS ki pe antreprann proze dan Marine Park li menm. E nou annan an se moman wit nursery koray ki dan de sit, enn ki obor Surf Island e enn ki obor Moyenne, ki Moyenne nou osi annan en sit restorasyon ki nou'n plant anviron 9000 koray lo sa sit, e nou osi annan nou kat nursery parey nou'n dir, so sa bann nursery ki'n fer grosi sa bann koray ki nou'n kapab transplant lo nou site. In osi koz lo bann defi ki zot fer fas avek, kot ki konsern bann dimoun ki pa respekte sa landrwa. Pandan sa de trwa lannen ki nou'n konmans nou proze, i plis dimoun ki pe larg lank lo resif e detri pa zis koray ki'n ganny mete par nou tim, me osi bann koray natirel ki ti deza la, ki'n grosi pandan en kantite lannen, ki zis pe ganny detri segonn. E osi nou'n ganny dimoun kot pe anmar zot bato lo nou bann bwe ki nou demark nou nursery kot i ete, ki drag zot lo resif pour detri koray, ouswa drag nou nursery osi tou, ki pe zis fer li anpaye e detri nou bann koray ki pe sey grosi lo la. I annan bann lensidan ki arive kot kekfwa sa bato in larg son lank dan disab, me i pa pe mazin letan ki mannyer i ete, kouran mannyer i ete, kot apre ou pe war son lank kot i drage, i al end up lo resif e i fer destriksyon. Lo son kote, Tyermenn Sosyete Konservasyon Lamarin Sesel, MCSS, Dr Army Ebrahim, i dir ki swe se ki sa board ki'n mete i ava ankouraz manm piblik pour pran plis responsabilite e vin pli konsyan travay ki pe fer atraver sa proze restorasyon. Sa board i pa zis en board, i en information pour manm piblik, pour zot ganny en pe lenformasyon ki pe pase obor zil Moyenne. So, Moyenne Island Foundation Society in pran sa desizyon pour zot siport MCSS. Zot in siport zot par met sa plak la ozordi, pour enform manm piblik, manm touris ki vin lo sa zil pour zot konnen ki egzakteman pe ganny fer. MCSS in donn en background of sa proze e nou ti anvi donn en pe encouragement sa MCSS, sa NGO pour zot fer plis awareness ek manm piblik of ki pe pase. Nou ganny bokou touris ki vin lo zil Moyenne. E nou fer nou mye pour nou fer sir ki tou keksoz i ganny met an ord. Nou annan de dimoun ki travay la full time pour fer sir ki bann torti, zot pa pe ganny vole. I annan plizyer video camera lo zil osi. Osi nou pe travay pros ek SPGA, kot nou'n met en kamera deryer zil pour nou fer okouran ki pe pase bann illegal activities parey lapes, pour nou enform lezotorite konsernen of kwa egzakteman ki pe ganny pase lo zil Moyenne. Bernard Pool, ki en manm Fondasyon Zil Moyenne, i dir ki zot fondasyon i vreman angaze anver sa proze. Nou, nou lide konman the foundation, nou pou sey convince tou dimoun ki ler zot pe anchor zot bato, zot pe met li dan en landrwa ki pa detri koray, parski si ou get la, ater la, sa kantite koray ki annan, in ler pour nou konman Moyenne Island, nou kapab donn en pe financial assistance pour fer sir ki bann yacht ki vin mouye la, zot anchor properly. Antretan, mesaz ki pe pase, se ki laport i ouver pour nenport lotorite konsernen ki ti a voudre ede dan sa proze restorasyon koray pour fer ki bann lekosistenm koray i kontinyen reste vivan. Alokazyon Lasemenn Mondyal pour Lantreprenarya ki konmanse demen, Minis pour Lendistri ek Lantrepriz, Geralda Desaubin, in renouvle langazman son minister pour kree en lanvironnman biznes ki fasilit lenvestisman ek linovasyon. Dan son mesaz, Minis Desaubin in met lanfaz lo tenm sa lasemenn ki sa lannen i Antreprener ki enfliyans transformasyon ekonomik. En tenm ki Minis Desaubin i dir i soulinny rol bann inovater e dirizan dan biznes pour anmenn plis devlopman soutenab e kree loportinite pour dimoun. Minis Desaubin i osi dir ki ansanm nou pou kontinyen konstri en Sesel pli dinamik kot lantreprenarya i kontinyen devlope konman en fondasyon devlopman nasyonal. Bann zenn Katolik Seselwa pe prepar zot pour en gran levennman spirityel. Sa i dezyenm edisyon Lazournen Mondyal Dyosezen pour bann zenn isi ki pou fer sa wikenn ki vini, le 22 ek 23 Novanm. Sa levennman i annan pour bi anmenn bann zenn pli pre avek Zezi Kris atraver lapriyer, refleksyon ek servis kominoter. Se isi, dan sa landrwa, kot apepre 160 zenn pou kanpe. Sa i form parti bann aktivite ki'n organize pour dezyenm edisyon Lazournen Mondyal Dyosezen isi, ki pou konmanse le 22 Novanm, 6h30 diswar, e pou kontinyen ziska 4h apremidi lannmen. Sa aktivite i pour bann zenn aze 13 a 35 an. Bi se permet bann zenn fer rankont avek Zezi Kris. E sa i ganny fer atraver en moman kot nou fer en gran lamars, en pelerinaz, dan plizyer pti group, e zot medit mesaz ki Lepap Léon XIV in ekrir nou, in ekrir bann zenn dan lemonn antye akoz i Lazournen Mondyal pour bann zenn. E toudilon semenn nou pou medit lo sa teks dan plizyer landrwa lavil Victoria, lye avek bann moman istorik oubyen en moman kle, par egzanp Peace Park, kot Clock Tower e lezot landrwa katedral. Pou annan osi bann aktivite, par egzanp praise and worship, moman lapriyer, e byensir the famous camping under the stars dan zarden katedral, kot la i annan bann marmay, sakenn son group, pou vini avek son latant, son bann sleeping bag, e nou viv en pe leksperyans ki nou viv normalman avek Lepap ler nou fer bann World Youth Day enternasyonal. E son lannmen pou annan en lanmes avek levek, kot nou pou kapab konn plis lo sa tenm pour sa lannen ki'n ganny swazir. E lazournen i termin avek en moman servis sportif, kot i annan bann games, i annan bann servis ki bann zenn i al rann, gos, drwat, par egzanp renovasyon en landrwa, vizit bann orfelina, rankontre bann marmay, bann dimoun en pe aze. E parey lannen pase, pou osi annan en lakoup pour meyer partisipan sa lannen. Tenm Lazournen Mondyal Dyosezen pour bann zenn sa lannen i baze lo parol Zezi Kris dan Levanzil Sen Zan. Zot mon bann temwen akoz zot in avek mwan depi konmansman. Mesaz i envit bann zenn pour viv zot lafwa dan en fason vivan e aktiv dan zot kominote. Lavantaz se ki deza, mon fer konesans avek lezot zenn. Souvan ler mon viv mon lafwa, mon annan lenpresyon ki mon tousel, ki mon pa konnen lo ki mon pou apiye. Me la deza mon annan plizyer zenn ki mon rankontre. I annan osi posibilite pour viv en leksperyans ki gou, akoz mon pe viv mon lafwa avek lezot dimoun. E pa zis en kestyon lafwa, i annan bann lanmitye ki mon kapab kree sa zour menm, e osi pour sa zenn personnelman, sa kapasite pour mon depas mon lekor. Depas mon lekor dan petet mon annan zimaz lo mwan menm. Mon krwar mon koumsa. Me ler mon viv sa leksperyans, mon dir, a, mon ti annan tel talan, mon ti annan tel don, kalite ki mon pa ti konnen, e la mon dekouver tou sa la dan sa levennman. Me osi en lot lavantaz, byensir, se viv en leksperyans ki primordyal, en leksperyans lafwa. Dan en lemonn kot petet mon regar i en pe gloomy, kot mon krwar ki tou keksoz i move, keksoz pa pe mars byen, e ki menm petet mwan, konman en zenn, mon pe viv en moman difisil dan mon lavi, ki mon pe sey graponn lo tou keksoz ki pe pase pour mon ganny en serten boner, be la i lokazyon pour sorti dan mon trou, mon tousel, e petet les lalimyer, les lazwa vin penetre mon lavi, e donn mon lekor en second chance. Tou dimoun ki i en Katolik, ki pa en Katolik, ki krwar dan Bondye, ki pa krwar dan Bondye, nou tou nou annan en keksoz bon dan nou, en kote kot mon anvi rann servis. E la dan sa aktivite pou annan, zisteman, bann moman sportif, bann moman ki mon pou rann servis, e sa mon pa bezwen Katolik neseserman pour mon kapab fer. E osi, sa ki mwan mon pou lans en defi. Tou dimoun souvan i koz en serten fason lo legliz. Me legliz, si nou an deor, nou krwar nou konn li, se anndan, atraver leksperyans ki nou viv, ki nou pou konnen. So, si tou sa bann prezize ki nou annan, tou sa bann lide ki nou annan, si ou krwar i vre, mon lans en defi, vini, dekouver zot menm personnelman. Pa les en lot dir ti koumsa, ti koumsa, me zot menm vin fer sa leksperyans personnel. Pour bann ki anvizaze partisipe, lanrezistreman i ankor ouver. Pour plis lenformasyon, zot kapab vizit paz Facebook Catholic Youth Pastoral, kot i annan tou detay e kontak telefonn. En garson 28 an ki ti pasaze lo en scooter in admit dan unit swen entansif lopital Sesel dan en leta kritik, tandis ki sa lot dimoun ki ti lo sa scooter, en zonm 54 an, li, in ganny trete lopital apre ganny large pli tar. Sa an rezilta en aksidan ki'n arive ozordi granmaten Ligniol. Dapre rapor inisyal lapolis, sa scooter ti al rann lapel anba semen. Lapolis i dir dan en kominike ki zot ti ganny alerte lo sa aksidan ver 2h20 granmaten. Ti osi annan en aksidan yer swar Anse Etoile ki ti enplik en scooter. En garson 26 an in admit lopital Sesel e son kondisyon i stab. Dapre rapor inisyal lapolis, sa garson ki ti lo sa scooter ti pe fer direksyon lavil an sortan Glacis letan ki ti fer kolizyon avek en transpor dan lot kote semen. Lapolis i dir ki zot ti ganny alerte lo sa aksidan ver 9h yer swar. E dan en trwazyenm aksidan, en zonm 56 an in admit dan ICU e son kondisyon in ganny dekri konman kritik. Sa ti an rezilta en aksidan ki'n arive ozordi granmaten lo lari Sen Joseph anvil. Dapre rapor inisyal lapolis, sa viktim ti pe fer direksyon lari Olivier Maradan ler de transpor ki ti osi pe fer menm direksyon ti fer kolizyon avek kanmarad e enn ladan ti al tap avek transpor sa viktim. Lapolis i dir ki zot ti ganny alerte lo sa en aksidan ver 1h bomaten. Bodybuilder Seselwa Rodney Henriette in ranport en meday lor ek en meday larzan dan sanpyona NPC European Masters World ki'n fer an Itali yer. Meday lor Henriette ti vin dan kategori Masters par lao 50 an e pez anba 80 kilo. I ti parmi 11 konpetiter e son meday larzan ti vin dan kategori Masters par lao 40 an, par anba 80 kilo, e la i ti parmi 10 bodybuilders. Rodney Henriette in fini dezyenm an zeneral dan line-up Pro Card pour kategori Masters par lao 50 an. Se avek gidans FIFA ki nouvo Linyon Foutbol Rezyonal in ganny etabli. Sa i Linyon Foutbol bann Zil ek Larsipel, i ranplas sa ki oparavan ti apel LUFOA. Son chairman i prezidan Lasosyasyon Foutbol Moris, Sami Sobha, ki pou diriz sa Linyon Foutbol Rezyonal pour sa prosen 4 an, e avek lenplikasyon FIFA, sa nouvo Linyon Foutbol Rezyonal i annan bann plan pli konkret. Parey zot rapel, bann prezidan bann federasyon dan bann zil Losean Endyen ti al kot FIFA Paris pour sey gete ki progranm ki nou kapab etabli pour ki nou annan plis devlopman foutbol dan sa de domenn. Alor, FIFA ti vini, ti dir nou, sey gete si nou kapab kree en lasosyasyon pour kapab promot foutbol, sirtou ant bann zenn avek bann madanm. Lannen pase, nou'n konmans travay bann zil Losean Endyen, nou'n konmans travay lo statutes sa lasosyasyon, e ki nou ti pou apel li Fédération de Football des Îles de l'Océan Indien. Nou'n travay lo son statute, byen normal. Prezan ou konnen lefet ki FIFA ki par deryer sa, ou bezwen anvoy kot FIFA pour FIFA ratifye sa statute. Letan nou'n anvoy kot FIFA tou dernyerman pour nou kapab ratifye li la avan lannen i fini, FIFA in tourn avek en lot lide ki en lide en pe pli gran ki sa ki nou ti pe mazinen. I dir nou, olye fer sa lasosyasyon parey nou fer pour zis bann zil Losean Endyen, gete si nou pa kapab fer li pour enkli bann lasipel osi, konmsi par egzanp, ki arive, se ki par egzanp, La Réunion, si ou fer zis pour bann federasyon bann zil Losean Endyen, La Réunion i pa pou ladan li, akoz i pou bezwen tonm dan Lafrans, Mayotte osi i pa pou ladan, pou bezwen tonm dan Lafrans. Prezan ki arive, se ki nou bezwen kree li en mannyer ki Mayotte avek La Réunion, e osi, parey Vice Chairman ava eksplike, bann lezot zil i kapab tonm ladan. Savedir dan sa ka prezan nou'n swiv sa ki zot in dir nou e nou'n rearanz sa statute e nou'n come up with sa ki prezan i pou apel l'Union de Football des Îles et Archipels. Savedir sa i pou non ofisyel sa lasosyasyon, sa linyon ki pou kree, e ladan i annan konman bann founding members, i annan Sesel, i annan Maurice, i annan La Réunion, apre i annan Madagascar avek Comores. Sa bann founding members, e Sesel lo sa premye council sa zil i ganny reprezante par Msye Dolor Ernesta, ki vis prezidan Federasyon Foutbol. E li i ava eksplike en pe plis detay ki sa linyon i sipoze fer, ki nou ekspekte gannyen avek sa linyon. Me selman ki mon kapab dir, se mannyer FIFA pe diriz nou, i byen. Akoz i pe establi, i pe met an plas en striktir pour nou kapab anglob plis foutboler dan bann zil Losean Endyen e ayer. Sa i en keksoz ki pe arive la. E parey zot konnen pour dir, lannen pase, letan nou ti pe diskit sa lasosyasyon apre ki bann la ti al Paris, FIFA ti dir nou pour konmanse, menm avan ki sa lasosyasyon avan i kree, organiz sa ki apel FIFA Youth Football Festival. Lannen pase, ti fer premye sa festival, ti fer Madagascar, kot zot rapel, ti annan bann zafer siklonn, pa tou pei ki ti kapab partisipe, me Sesel ti partisipe ansanm avek Maurice, ansanm avek Comores. La sa lannen, menm si sa nouvo lasosyasyon prezan ki'n ganny kree, me as nou pou kontinyen sa devlopman, apre pou pli konkretiz li pli byen apre. Sa lannen pe refer sa Indian Ocean Youth Football Festival, e sa voyaz pou fer Maurice. E konmsi mon tre happy pour dir ki sa voyaz, preski tou pei ek zil pe partisipe, akoz sa nouvo nosyon Indian Ocean, lasosyasyon, linyon, lasipel ek bann zil Losean Endyen. Savedir la Sesel, Maurice, Madagascar, Comores, Mayotte e Réunion, tou dimoun pou partisip dan sa tournwa zenn ki pou fer depi ant le 5 avek le 20 Desanm, e pou fer Maurice, e nou pe fer bann laranzman pour nou anvoy nou bann tim laba. Nou pou annan tim fiy avek tim garson anba 15 an sa konpetisyon. An tou nou pou annan en delegasyon apepre 45 dimoun ki pou ale, fiy ek garson. Akoz an deor sa konpetisyon itself, fodre bann lezot aktivite, training pour bann coaches, bann zenn zournalis, etcetera. En pe menm stil ki fer avek zwe Lafrankofoni. Sa sis pei manm sa nouvo Linyon Foutbol Rezyonal, sa i Sesel, Maurice, Madagascar, Comores, Mayotte ek La Réunion, ti zwenn dan zot premye kongre Maurice. Vis Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Dolor Ernesta, e son sef egzekitif, Dennis Rose, ti asiste sa kongre ki ti fer Dimans pase, le 9 Novanm. Sa i pou permet konpetisyon, pour nou kapab annan striktir pour fer nou bann konpetisyon ant bann zil, nou pe konmans ek Losean Endyen. Nou annan osi mobilizasyon bann resours pour bann devlopman refri, devlopman ladministrasyon foutbol dan sa bann rezyon. E sa lorganizasyon, konpare avek LUFOA, i pou ganny serten finansman sorti kot FIFA pour son progranm e osi pour son ladministrasyon ki nou krwar i pou agrandi. Me sa ki osi enportan, se ki tou bann konpetisyon ki nou pou fer, par egzanp dan rezyon Losean Endyen, par egzanp Jeux des Îles, nou zwe foutbol. Pour lemoman i pa ganny rekonnet par FIFA konman bann lakantite konpetisyon enternasyonal ki ou bezwen zwe. Lefe ki nou ozordi FIFA i rekonnet nou lorganizasyon, i pou ganny rekonnet. E parey Sekreter Zeneral in mansyonnen, ou bezwen zwe anba 15 an, kat match fiy garson, anba 17 an, kat match fiy garson, senior, kat match minimum toulezan, pour benefisye avek bann larzan progranm, larzan ladministrasyon ki FIFA i bezwen donn Federasyon Foutbol pour nou kapab fonksyonnen. Ek sa lorganizasyon, bann konpetisyon ki nou fer, lefe ki ganny rekonnet, sa i ede i tir en kantite presyon lo sa bann leta zil, lo sa bann arsipel. Konnen letan ou lo kontinan, ou pran en bis, ou sorti Zambia, ou al Botswana, oubyen ou al Sid Afrik, ou zwe konpetisyon. I fasil e i kout bon marse. Me letan ou pe flote dan losean, i difisil, i kout ser, e i kree en bann defi pour nou kapab, si ou le, reponn a bann diferan lobligasyon konpetisyon ki FIFA i egzize, akoz i bezwen egzize. Akoz gran portre, se ki FIFA, sa ki enportan, se ki tou zenn i zwe foutbol. I zwe foutbol. Akoz atraver bann letan nou'n vwar valer sport e foutbol konman enn dan bann sport ki pli byen ganny swiv. Nou'n vwar son bann benefis. Nou vwar son bann benefis. E lefe ki FIFA osi i rekonnet sa lorganizasyon e in pouse pour nou fer sa lorganizasyon. Si ou le, ou pe zwe anba sa brand name FIFA ki en gran brand name, e pour osi fasilit nou pour nou kapab ganny osi bann sponsorship, bann partner ki pou vin donn nou koudmen. E FIFA son bi prensipal, nou konmans ek Losean Endyen, se pour sa rezon in mansyonn arsipel, in mansyonn bann zil e arsipel dan Karaib, Mediterane. Akoz vizyon FIFA se a lavenir annan osi posibilite en World Cup bann zil ki ava met bann kriter, definitivman manke bann kriter i ava ki grander ou popilasyon, ensidswit. E se sa bi prensipal FIFA. Se annan osi en festival kot ou anglob tou bann zil. E sa ki mon krwar nou kapab espere i pou arive. E Losean Endyen, si ou le, i pe servi konman sa sant, sa lagrenn pour nou kapab bouz pli devan e fer sa bi, sa rev ganny realize. Ankor foutbol, lekip Saint Louis in ganny son premye pwen dan Absa Premier League sa sezon. Yer lo Stad Linite, sa lekip ti bat son oponan sorti Praslin, Revengers, lo skor 1-0. Sa viktwar i kit Saint Louis touzour avan dernyen e dernyen lo latab i Revengers apre son trwazyenm defet. Lekip Revengers dan ver e nwar ti kree premye sans kler lo gol dan sa match, Rahid Louise dan en bon pozisyon la, i met son shot deor. Saint Louis ki li osi parey Revengers, ti pe esey vin rod zot premye pwen dan lig sa sezon, ti sa lekip pli ofansiv, kot la zot ti pe kree plizyer bann half chances avek bann cross ki zot ti pe met dan kare zot oponan. Lo sa aksyon la, Dean Moté i fer byen lo lezel, i santre boul ki tonm pour Darrell Damou, me son lese i byen ganny tire par keeper Densley Joubert dan gol. Sa lekip dan blan ti kontinyen anvoy bann cross andan, laboul i tonm pour Frederick, ki met son lese i lwen target. Dan 29yenm minit zwe, zefor Saint Louis pou pey fre, ler ki shot Frederick i tonm zis bon pour Charles Wakoto, ki li plas son boul byen dan file pour fer skor vin 1-0. Ti pou napa ankor gran aksyon ki fer skor sa premye 45 minit zwe ti fini 1-0 dan lavantaz Saint Louis. Dan dezyenm lanmwatye, Saint Louis ti kontinyen atake pour rod sa dezyenm gol dan sa match, la zot ti kree plizyer sans, me zot pa ti pe kapab konkretize. Dan 56yenm minit, shot Moté i deflekte lo defanser Revengers e tonm bon pour Frederick, ki war son shot byen ganny tire par keeper Joubert, ki ti pe fer en bon performans dan sa match. Sa lekip Pralinwa ki ti en gol deryer ti anvoy tou dan latak dan dernyen 10 minit zwe, lasot Jossy Jean ti pres pour sirprann kiper Radegonde dan gol. Pli pre ki sa lekip ti arive pour egaliz skor ti lo sa aksyon, lasot Jossy i fini lo bar e lesey avek latet Pattiavina i ganny tire par Marius Asman. St Louis i tenir pour fer viktwar 1-0 lo Revengers e konn zot premye 3 pwen sa sezon. Performans depi konmansman, nou annan performans, me selman le problenm se rezilta. E mon krwar parey ou war ozordi se en game difisil. Mon krwar sa 3 pwen pou boost moral team pour nou next game avek Bazar. Bon, napa gran travay ki nou toultan travay lo la, me selman zis petet bann zwer, decision making ki pa'n bon devan gol. Me selman nou pou al kontinyen travay pour nou pou al tackle nou game Zedi avek Bazar. Nou'n vin ek en determinasyon, parey ou war ou dir, de game perdi, ozordi nou'n vin ek en lobzektif ankor pour nou sey ganny 3 pwen. I pa'n fasil, me selman nou ti annan nou moman, premye 10 minit parey ou'n war, manke ankor, tou kou mon dir ek zot dan vestyer, manman, ler nou mank gol, team pou ganny enn, i pou koriz nou. Parey ou'n war la ozordi, St Louis ganny zis enn i mete, foutbol i fini 1-0, nou perdi ankor 3 pwen. Bokser Seselwa Jade Micock in al Langleter pour en lantrennman entansiv 3 mwan kot All Star Gym. I ti kit pei yer apremidi. Se Tide Seychelles ki'n fer sa posib e zot annan lentansyon donn loportinite lezot bokser Seselwa osi. Tides pe kouver tou depans Jade pandan sa 3 mwan ki i pou fer Lonn, Langleter. Sa zenn bokser aze 18 an ki'n deza montre en bon pe progre dan laboks avek son bann bon performans isi lokalman e lo kote rezyonal pou pas atraver lantrennman avanse, kot la i pou al devlop en pe plis son bann teknik, taktik e kondisyon fizik dan All Star Gym an Lonn, ki'n ganny renonmen pour devlop zenn bokser. The idea is we're gonna do 3 months in the UK, and then they're also gonna send some of their UK elite team over to Seychelles, along with their coaches as well. And our coaches are gonna go there, the fighters are gonna go there, and we're gonna do a full collaboration. What we're trying to show is that there can be a career in boxing, you can go international, you can get world champion. I mean, even next year is the Commonwealth Games. We're trying to get training with Jade in the UK as well, to in line with the Commonwealth Games also. So if there is international fights going on in Asia, in Indian Ocean, in Africa, we will also bring him back. We don't just want to leave him over there. And it's the same with the other boxers. We plan on sending two more boxers over there first quarter of next year for 3 months. And then again, collaboration with that, but then bring them back to African Championships, Indian Ocean, Asia Championships around the world. But try and get them in the top category of competitions in the world, you know? That's what we're trying to do, because they're good for it. They're very strong and they're very, very, very good boxers. Jade i dir ki i vreman eksite pour sa loportinite ki'n gannyen e deside servi sa staz pour amelyor son nivo e prepar li pour bann konpetisyon enternasyonal ki pe vini, sirtou Zwe Commonwealth lannen prosenn. Letan ou travay en pe dir dan lavi, ou dedye ou letan pour en keksoz ki ou kontan, e dimoun i war ou potansyel, i vedir ki Bondye i bless ou dan en serten fason, ki ou kapab donn ankor en loportinite dan ou lavi pour prouve ou lekor, ou coach, e osi ou pei osi. Isi, mon nivo i en fason, me selman letan mon pou al Langleter, mon pou zwenn bann zenn ki en pe pli o ki mwan. Me sa i pa vedir ki mon pa kapab still delivre parey mon delivre isi. E i vedir mwan osi ki mon osi mon anmenn mon potansyel laba ki zot osi zot a war. Mon plan se ale atrap plis ki mon kapab, met plis dan lespri, e ki lannen prosenn, kan Commonwealth i vini, mon kapab, Bondye pitye, anmenn en meday mon pei. Lantrener Jerry Legras ki antrenn Jade ansanm avek bann lezot bokser, i dir ki nivo laba sirman pou vreman pli o ki isi, e i ekspekte ki Jade i al laba e anmas lamazorite keksoz ki i kapab. Mwan, en gran akonplisman pour li, ki i pe al ganny sa exposure, 3 mwan laba dan klib. E pour mwan, i pou ed li pour devlop plis. E menm pour li annan son self confidence lo prop lekor menm. Donk, i annan 18 an, e i pe al dan en klib ki o nivo laba. E pour mwan, mon apresye en kantite. Mon ti a kontan i anmas en maksimonm, akoz i pli bon pour li. Akoz parey la isi, mon coach plizyer manrmay, selman li osi mon travay avek li en pe endividyel, me laba i pou annan en coach ki pou gid li en pe plis. Jade i dir avek bann sipor ki'n gannyen, i pou fer li pous pli for e tap tou pour fer son pei fyer lo pli o podyonm posib. Bann dimoun, mon bann family, coach, mon bann siporter osi. Zot toultan pare pour siport mwan dan mon kote akoz bokou dimoun i believe dan mwan. I annan ki'n war mon potansyel, i annan ki'n war mwan depi pti pe grandi dan sport. E zot war ki mon kapab anmennen, e zot war lavenir pour mwan. E mwan mon la pour dir zot ki Jane Mico pou anmenn sa meday ki zot pe rode. And mon promet zot ki mon pa pou fail, konmsi dan sa parkour ki mon pe ale, akoz fini set vizyon, e vizyon i kler pour mwan, se meday Olenpik. Jade ti kit pei yer swar ansanm avek son lantrener Jerry, ki pou ek li laba pour en semenn, e osi Trippier, ki pou ek li laba pour en pe letan. Nou swet tou le meyer pour Jade Micock, ki ekspekte retourn dan pei Fevriye, pli for, pli pare e avek son lizye fikse lo bann match rezyonal ek enternasyonal ki pe aprose. E se la osi ki bilten pour tanto i terminen. Mersi bokou pour latansyon. Bonswar e mon swet ou en bon lasemenn travay.